الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Абу ХӀурайрата дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ما من مولود», цхьа а доьзалхо ма вац, «إلا يولد على الفطرة», ша дуьнен чу волучу хенахь АллахӀ цхьаъ веш хуьлуш бен. «فأبواه يهودانه», тӀаккха цуьнан дас-нанас я жуьгти во цунах, «أو ينصرانه», я жаӀарна Ӏибадат деш во цунах, «أو يمجسانه», я цӀарна Ӏибадат деш во цунах. Кху хьадисах вайна билгалдолу доьзалхо дас-нанас кхиаваре терра хуьлуш хилар. Ахь бусулба кхиавахь, бусулба хуьлу цунах, ахь керста кхиавахь, керста хуьлу цунах, ахь къонах кхиавахь, къонах хуьлу цунах, ахь осал стаг кхиавахь, осал стаг хуьлу цунах. Муьлхха кепара башхалла яц, ахь кхиинчу кепара хьалакхуьуш ву хьан доьзалхо. Цундела хьан доьзалхо хьуна муьтӀахь валахь, дика доьзалхо валахь, ийманехь, динца доьзалхо валахь, иза ахь кхиийнарг ву, иза хьарцахьа лелаш, гӀуллакх доцург лелош, хьуна дуьхьал ваьлла, шен лааме ваьлла лелаш доьзалхо и валахь, тӀаккха иза ахь кхиийнарг ву. Бехк, дуьххьарле болу бехк хьан бу, ахь кхиочу хенахь хьоьгара даьлла долу гӀалатлонах, муьлхха хьоьгара цхьа нисделла долу гӀалатлонах хилла йолу результат ю-кх иза. Делахь и результат воккха хилчий бен хьуна хьан гучу ца яьлла-кх, экзамен лучу хенахь хьан экзамен дӀаелла ваьллачул тӀаьхьа бен гуш ма ца йолу хьан результат. Иштта и жима волчу хенахь ахь хьалакхиийна, ахь хьалакхиочу юкъахь хьуна гучу йолуш яц результат цуьнан йолу. Амма гучу маца йолу и хьалакхиийна ваьллачу йолу, ахь жима ву, жима ву бохуш хьалакхиочу хенахь гучу йолуш яц иза, и жима волчуьра дӀа а ваьлла, и воккха хуьлучу ма ваьллехь хьан и результат хьан гучу йолу. ТӀаккха хьо и нисван гӀоьрш, тӀаккха и хьо хьайна лууче ваккха гӀоьрш, тӀаккха и хьо цунах динехь, ийманехь доьзалхо ван гӀоьрча, тӀаккха хьо цуьнга ламаз, марха леладайта гӀоьрча, тӀаккха эрна ду и дерриге. Дала цхьа къинхетам бина, и нис ца вахьа, хьан ницкъалха, хьуна муьтӀахь хилла, я ахь бохург чекхдаьлла, я хьан лаам чекхбаьлла цунах, юхане хийцалур ву бохург иза бакъ дац. ХӀунда аьлча ахь хӀинццалц 15-ра валлалц цхьана хьолехь хьалакхиийна иза, цуьнан шен дахарехь гинарг, девзинарг и ду, жима волчу хенахь дуьйна ахь цуьнан чудиллинарг и ду, и марзвинарг ахь и ду, оцу тӀехь марза а вина, и чу а диллина, и ахь Ӏама а дина, 15-ра ваьллачу хенахь ахь хӀара хийца бахар, цуьнга хийцалуш хӀума дац иза. Цуьнан девзаш дерг хӀарий бен дац, ахь цуьнан Ӏамийнарг, ахь цуьнан дӀаделларг хӀарий бен дац. Ахь ца баьхна цуьнга хьарцахьа лела, вон дерг леладе, Ӏеса дерг леладе, ламаз-марха ма де ца баьхна ахь цуьнга. Делахь оцу некъа тӀера и дӀа а хьовзийна, Ӏесаллин некъа тӀе вуьгуш болу, хьайна дуьхьал воккхуш болу некъа тӀе, хьайна муьтӀахь хилар болуш болу некъа тӀера дӀа а ваьккхина, хьайна дуьхьал валаре, шена лааме вуьгуш болу некъа тӀе ахь ваьккхина, ахь марзвина и цу тӀе. ТӀаккха и воккха а хилча, 15-ра а ваьлча, и ахь шена Ӏамийна болу, ахь шена марзбина болу некъа тӀехь ву иза. ХӀинца ахь цуьнга юхавала цу тӀера бахарха, цуьнан изий бен ца бевза, ахь изий бен Ӏамийна бац цуьнан некъ. Ахь шена жима волчу хенахь хьабелла болу некъ бу цо дӀалелош берг. Цундела чӀогӀа коьрта ду доьзалхо кхиочу хенахь и нийса ахь кхиор. Ахь нийса ца кхиош хьоьгахь тахана ахь и кхиочу хенахь даьлла долу цхьа жимма а долу гӀалатла и воккха ма-хиллехь хьан гучудолуш ду. Тахана и гучу ца долу, и воккха ма-хиллехь хьан тӀедолуш ду и гӀалат. И кхиочу хенахь хьоьгара даьлла долу гӀалат цуьнан тӀехь хьуна дуьхьал хьан гучудолуш ду и воккха ма-хиллехь. Цундела вайн нахана юкъахь чӀогӀа даьржина лелош долу жима вара иза-м бохуш долу коьртачуьра и кхетам дӀабаккха безаш болу кхетам бу, и керстанехан кхетам бу. Жима ван а вац, доьзалхо жима ван а вац, аганчуьра охьавоьссинехь и жима вац. Жима вара бохуш, ахь тахана цуьнан магийна долу хӀумаш ду, кхана хьуна бале довлуш дерш, кхана и хьуна дуьхьал воккхуш дерш уьш ду. Ахь жима вара бохуш, тахана ахь цунна тӀех дийлийтина долу хӀумаш ду, кхана цо Ӏесалле чохь лелош дерш, динах Ӏесаваьлла цо лелош дерг, ламаз-мархий цуьнга дитийтинарш, ахь тахана жима ву бохуш цунна марздина долу хӀумаш ду. Цундела хьуна хаа деза, ахь тахана жима ву бохуш цунна тӀехдолуьйтуш долу хӀора гӀалатло, жима гӀалатло хуьлийла, доккха гӀалатло хуьлийла, иза башхалла яц, ахь цунна тӀех мел долуьйтуш дерг, кхана и цунна тӀехь хьан гучудер дуй, и хьуна дуьхьал хир дуй и гӀалатло. ТӀаккха и хьо нисдан гӀоьрча, хьайга нислур дац, и хаа деза хьуна. Амма ахь жима воллушехь дуьйна и гӀалатлонаш цунна тӀех ца дуьйлуьйтуш ахь нисдой, тӀаккха хьан доьзалхо нийса новкъахь хьалакхуьур ву, тӀаккха хьуна муьтӀахь хир ву иза, шен динехь хир ву иза, Ӏеса хӀуманах, вочу хӀуманах ларлуш а хир ву-кх иза. ТӀаккха хӀара хӀума чӀогӀа коьрта хӀума ду. И чӀогӀа коьрта хӀума дуй хууш, керстанаха чӀогӀа тидаме лаьцна болх беш хӀума а ду иза. ХӀунда аьлча керста нахана историяхь даиманна гина девзаш ду дукха дика. Бусулба динехь а волуш кхиъна ваьлла волу къонах, и динера и Ӏехо, и динера ваккха, и галваккха, цуьнан кхетам талхо, цуьнан кхетам тӀехь бен хӀума царна карийна дац историяхь, цкъа а церан хилла дац, и церан ницкъ кхаьчча хӀума дац иза. Цундела бусулба дин дуьхьал болх беш болу керста наха даиманна шаьш деш долу хӀума бусулба дине а хьовсуш, бусулба дино хӀун боху, хӀун дича бусулба нах телхар бу боху, хӀун дича бусулба нехан кхетам тӀехь буьсур бу боху, хӀун дича бусулба нах шайн динера галбевр бу боху. И дерриге бусулба дине а хьовсуш, бусулба дино ма-боххара, хӀара хӀума дича адам галдер ду, адам телхар ду, адамийн кхетам тӀехь буьсур бу бохуш долу хӀума схьа а оьций, и хӀума бусулба нахана юкъа даржа а деш, марза а деш, массо а агӀора и хаза а дой, кечдой, бусулба нахана юкъа а хоьцуш, бусулба нах талхабо цара. Керста наха бусулба нахана тӀехь беш болу болх бу иза, цу тӀехь чӀогӀа аьтто болуш схьабогӀуш а бу уьш. ТӀаккха хӀокху вай деш долу хьадисо хӀун гойту? И доьзал ахь кхиош а, аца тилар чохь, аца галдалар чохь, аца телхина кхетамца ахь и доьзал кхиохь, и иштта хир ву хьуна кхидӀа воккха хиллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цуьнан кхетам, цуьнан талхар нислур дац хьуна. Дала цхьа къинхетам бина хӀума ца хилахь, цуьнан нислур дац хьуна, билгал долу хӀокху хьадисах. ТӀаккха вай терго ца еш тесна дитина долу хӀокху хьадиса царна керста наха бусулба нахана дуьхьал болх бо-кх хӀокху хьадисо бохург деш. Цара хӀун до? Бес-бесара шортта белхаш юкъадоху бусулба нах талхо, бусулба нехан кхетамаш талхо, бусулба нехан кхетамца, хьекъалца тӀехь бита. Хийла адамо тамаш беш хӀума ду-кх пайхамар замангара, пайхамар асхьабаший оццул лакхара хилла болу кхетамаш, уьш мичара бевлла царна оццул кхетам? Тамаш бар кхин а сов долу и лакхара болу кхетамаш кегийчеран а хилла хилча. Масала, пайхамар асхьаб волу Аркъам, пайхамара дуьххьара, пайхамаралла доьссинчу хенахь 40 шо кхаьчча пайхамаралла доьссина цуьнга, цул тӀаьхьа кхаа шарахь бусулба дин нах бусулба дине кхайкхар къайлаха лелийна цо. Макки чохь чӀогӀа чалгӀе хилла хьал, пайхамар бусулба дин дуьйцуш вуй, нах бусулба дине барлош вуй хаахь, цуьнга ладугӀуш нах буй, бусулба дине богӀуш нах буй керста нахана, Макки элашна хаахь, и тусалохь, боккха кхерам хилла бусулба нахана тӀехь. Царна массарна а чӀогӀа гӀийла йийр йолуш хилла. ТӀаккха пайхамара юьхьанца, пайхамарца гонахьа накъостий бац, даӀват Дала динна къайлаха дийца аьлла омра дина вай пайхамаре. Шен чуьра вешина а, шен ден-ненна а ша бусулба дин тӀеэцний хаийта йиш йоцуш, чӀогӀа кхерам боккха болуш Макки чохь элий бу боьха керста. Цара а чӀогӀа кхарна зе дийр долуш ду, дӀахаалахь, пайхамар дин дуьйцуш вуй хаалахь, кхуьнан тӀаьхьахӀуьттуш иман дуьллуш нах буй хаалахь. Цундела и боккха кхерам хиларна къайлаха дин дуьйцуш хилла. Делахь, оццул боккха кхерам балахь а, пайхамарца хӀара керла дине богӀуш болу нах цхьаьна вовшахкхеташ, пайхамарца цхьа гулам хила безаш ма бай церан, хӀунда аьлча шо шийца дине баьхкина бу, кхарна АллахӀах лаьцна, къематдийнах лаьцна цхьа а хӀума девзаш дац, кхарна дин дийца, кхарна дин довзийта. Кхеран долуш долу хаттарна жоп дала а пайхамарца цхьа вовшахкхетар хила дезаш ду-кх кхеран. ТӀаккха и гулам а кхерам мел боккха балахь а хила безаш хиларна, ца хилча ца болуш хиларна, пайхамар асхьаб волу Аркъами хӀусамехь хуьлуш хилла-кх. ТӀаккха Аркъами 11 шо хилла-кх цу хенахь. Ойла е, мел инзаре хӀума ду. Тахана, масала, шен доьзалхо воллушехь, да-нана шен доьзалхочун хьалха цхьа арахь нахана хаа йиш йоцуш долу хӀума дийца ца дахь шен доьзалхочун хьалха. Шен доьзалхо воллушехь дас-нанас цунах лачкъадо, хӀунда аьлча и жима ву, кхетам бац цуьнан, арахь ца хууш багардаьлла а нахала дер ду иза олий. А пайхамара 11 шо долуш волу Аркъами хӀусамехь шен асхьабашца вовшахкхеташ, цуьнан гулам а 11 шо долуш волу Аркъами хӀусамехь хилла-кх. Ахь ойла е, мел кӀезиг хӀума дац иза. Оццул боккха кхерам болуш, керста нахана и хаа йиш йоцуш, тусадала йиш йоцуш, жимма а царна и тусалохь, хӀорш берриге хӀаллакбийр болуш, оццул боккха кхерам болчу хенахь пайхамара 11 шо кхаьчча берийн хӀусамехь, бер аьлча, бер тахана эр дара вай, бер аьлча нийса хир дац, 11 шо долу къонахчун хӀусамехь вовшахкхеташ хилла. Тахана вай бер лору-кх, тахана вай 11 шо кхаьччарг бер ду-кх, а цу хенахь 11 шо кхаьччарг къонах хилла, кхиъна ваьлла къонах хилла иза. Тахана и санна долу хӀума дича наха Ӏовдал лорур вара-кх, оццул боккха кхерам болуш долу хӀума беран муха хоуьйтур ду, бер долчехь цуьнан хӀусамехь муха бийр бу иштта гулам оццул кхераме долчу хӀуманна тӀехь аьлла. ХӀунда аьлча и гучудалахь хӀорш берриге хӀаллакбийр болуш хьал ма ду Макки чохь дерг. Иштта хьал доллушехь пайхамара шен гулам Аркъами хӀусамехь беш хилла-кх, 11 шо бен доцуш волу къонахчун хӀусамехь беш хилла-кх. ТӀаккха хӀокхо хӀун гойту? Аркъам ма лаккхара кхетам болуш, хилла ваьлла, кхиъна ваьлла къонах хилар гойту цо. Масала, тахана вай 11 шо кхаьчна долу берийн болуш болу кхетам Аркъамийн хиллехьара, пайхамар кхетар ма вац цуьнан хӀусамехь шен асхьабаш а эцна вовшах. Оццул кхетам болуш ма вац пайхамар. Делахь пайхамарна вевзаш хилла шен асхьаб, цуьнан хан 11 шо бен яцахь а, тахана 100 шо долчун болччул кхетам болуш, кхиъна ваьлла къонах вуй иза, пайхамарна вевзаш хилла иза, пайхамарна хууш хилла иза. Цундела пайхамар цунах тешна-кх шена вевзаш хиларх терра, цуьнан лаккхара кхетам болуш и вуй шена хуун дела, цуьнан хан 11 шо бен яцахь а, и лаккхара кхетамехь кхиъна ваьлла къонах вуй и шена хуун дела, пайхамар шек воцуша, цуьнгара цхьа ледарло яларна цхьа грамм шек ца волуша, цуьнан хӀусамехь вовшахкхеташ хилла-кх шен асхьабашца. ТӀаккха ахь ойла йича, мел доккха хӀума ду и, гӀам аренехь цхьа а школа, институт, докторский цхьа а хӀума яьхна боцуш болу и нах оццул кегий болчу хенахь дуьйна оццул лакхара кхетам болуш хилла 1400 шо хьалха. 1400 шо хан дӀаяьлла цул тӀаьхьа. Дуьнен чохь массо а хӀума хийцаделла, массо а хӀума совдаьлла, Ӏилма дукха даьржина, дуьненан Ӏилма дукха тӀех совдаьлла, школа ерг, институт ерг, дешар дерг, массо а агӀор совдаьлла дуьнен чохь хьал. Делахь тахана 11 шо кхаьчнарг иза бер ду, вай массара а цунах бер олу-кх. Цу хенахь цунах бер олуш а ца хилла, и бер хила а ца хилла. А тахана нисса бӀостанехьа дирзина. 1400 шо хьалха гӀам аренехь кхуьуш болу, цхьа а школа йоцуш, институт йоцуш, цхьа а дешар доцуш кхуьуш болу нехан кхетамел а иттуза сов кхетам хила безаш бара тахана кхуьуш болчеран. ХӀунда аьлча 1400 шо хан дӀаяьлла, школаш ю, дешарш ду, массо а агӀор институташ, массо а агӀонаш ю. Оццул хьал доллушехь а, таханлерчеран кхетам дуккха а дукха тӀаьхьабисина бу-кх. Нисса вукху агӀор хила дезаш долу хӀума бӀостанехьа дирзина лаьтташ ду-кх. ТӀаккха хӀокху хӀуманна цхьа бахьана ма ду, цхьанхьа цхьа гӀалатло ма ю нисса езаш. Тахана хӀунда бу адамийн кхетам оццул тӀаьхьабисина, дуьнен чохь хӀоккхул дуьненан Ӏилма даьржина доллушехь, массо а агӀор дешарш доллушехь, оцу дешарх массо а адам тасаделла а доллушехь, оцу дешарх тасаделла а доцуш, чохь дижина Ӏуьллуш адам далахьара, тӀаккха уьш доьшуш ца хилар бахьана долуш ду иза эр дара. А цу хенахь уьш доьшуш а ца хилла, доьшуш а боццушехь, церан кхетамаш тахана доьшуш болчарел а лакхара хилла. ТӀаккха цхьа гӀалатло ю-кх кхуза юкъахь нисса езаш. И гӀалатло хӀун ю аьлча, керста наха бусулба нехан кхетам иштта тӀехь битархьама, бусулба нах талхорхьама, цара вайна тӀехь беш болу белхаш бу-кх уьш. И хӀун белхаш бу? Цара вайна юкъе хоьшуш долу играш ший, вайна йогӀуш йолу мультикаш ший, кинош ший, иштта цара беш болу оцу белхашо хӀаллакдина адам, адам кхетам талхийна, адам хьекъална а, кхетамна а массо а агӀор тӀаьхьадитина оцу цара беш болу белхашо. Иштта и адам талхорхьама цара юкъадогӀуш а дара и белхаш. ТӀаккха вай лакхахь хьахийна долу хьадисехь ма-дийццара, и бер ахь кхиадарх терра кхуьуш ду, ахь кхиийнарг хуьлуш ду цу берах. И кхетам цунна тӀаьхьабиснехь, и тӀаьхьабисар бехк а оцу ден-ненан бу, цу шимма тӀаьхьабитина бу цунна и бехк. Цу шиммо нийса кхиа ца дина и бер кхио ма-деззара. Цу шимма и нийса кхиийнехьара, цу берийн кхетам тӀаьхьабисина хир бацара. Тахана хьо муьлххачеран хӀусаме хьажахь, массеран а ала мегар долуш хӀусамехь бер игра тӀехь хьай, мультик чохь хьай хьалакхиош ду. Башхалла яц, игра компьютер тӀера игра хуьлийла, телефон чуьра игра хуьлийла, башхалла яц. ТӀаккха цу берийн кхетам мичара кхуьур бу? И кхетам-м цу беран кхио безаш бу, и дӀабала безаш бу цуьнан кхетам. Цхьа хӀума цунна тӀе а Ӏотталуш, и хӀума цунна нисса а деш, гӀалатло цунна нисса а еш, юха хьайгара тӀе кхин хьехарш а деш, хӀума дожа а дожале хьалха кхетам луш цунна, и доьжначул тӀаьхьа и цунна нисса а деш, и иштта кхио дезаш ду и бер. Цунна дуьне ган дезаш ду, цунна нахаца юкъаметтиг хила езаш ю, араваьлла воккхачуьнца, жимачуьнца, зудчуьнца, стагаца, шен хеннарчуьнца, шел жимачуьнца, массо а агӀора и агӀонаш цунна йовза езаш ю, уьш тӀеӀиттала езаш ю. Хьо, масала, цкъа охьа а хаийна, хьо уьш шадерриге дийца воьлча, цкъа делахь хьуна дерриге дийца хьуна дага а ца догӀуш, шолгӀа делахь цо дӀа а ца лоцу бер ду иза. ТӀаккха шен цхьа гӀалатло нисъелча, масала, арахь воккхачуьнца цхьа гӀалатло нисъелли цуьнан, цуьнан лело дезаш долу гӀиллакх ца лелий цо, я цхьа дан ца дезарг ди цо арахь воккхачуьнца, я зудчуьнца, я шен хеннарчуьнца, я шел жимачуьнца, цо чу а даьхна ша бер хиларх тера хьоьга хьа ма дийцинехь, ахь и нийса ца хилар билгал до цунна, стаг иштта хила везаш ву, зуда иштта хила езаш ю, ахь иштта дан дезаш ду, хӀокхахь вуьшта дан дезаш ду бохуш, ахь цунна хьехар ло. Иштта гӀалатло нисъелла ахь цунна делла долу хьехар и цо дӀалоцуш ду. И цуьнан коьрта чу дуьсуш ду, цуьнан чуьра дӀадер доцуш, цунна дицлур доцуш. ТӀаккха и доцург кхин а тӀе хьехар хьайгара, иштта хила веза хьуна, вуьшта хила веза хьуна, нахаца хӀара лело деза хьуна бохуш, и хьехар дӀадала дезаш ду чуьра дас-нанас. Ӏамо дезаш ду и бер оцу хӀуманаш тӀехь, и кхетам иштта дӀабала безаш бу цу беран. А иштта дӀабелчий бен хуьлуш бац и кхетам. Иштта кхиийна пайхамар замангахь болчара шайн бераш. Цундела церан лакхара кхетамаш хилла. Тахана 11 шо кхаьчнарг бер делахь а, цу хенахь 11 шо кхаьчнарг и кхиъна ваьлла къонах хилла. Ахь ойла е, пайхамар волушшехь, воккхачуьнгахь кхетам алсам хуьлу-кх, 40 шарел дехьаваьлла ма ву пайхамар, кхетам алсам бу цуьнгахь цкъа делахь, шолгӀа делахь, пайхамар ву и, пайхамаршна, элчанашна юкъахь уггар вазвина Дала ваийтина волу. Аса пайхамарший, элчанаший, дерриге а адамийн эла вина Дала ваийтина волу пайхамар ву иза. Иштта волуш волу пайхамара тешнарх 11 шо долуш волу Аркъам бохуш волу къонахчуьнгара цхьа а ледарло ер яц и. Цуьнгара жимма ледарло ялахь, ахь ойла е, жимма цу Аркъамера ледарло яьлла, хӀорш цу хӀусамехь вовшах кхеташ буй туса деллачул тӀаьхьа, хӀорш берриге хӀаллакбийр болуш бу. Аркъам уггар хьалха а веш, хӀорш берриге хӀаллакбийр болуш бу. ЧӀогӀа кхерам боккха болуш хӀума ма ду хӀара. ХӀоккхул кхерам боккха болуш долу хӀума дукха чӀогӀа ларво дезаш ду, дукха чӀогӀа къайлаха хила дезаш ду. Оццул чӀогӀа ларво дезаш, оццул боккха кхерам болуш долу хӀума пайхамара 11 шо долуш волу Аркъам бохуш волу къонахчун хӀусамехь дина-кх. Оццул шен кхетам болуш волу пайхамаро дина ду иза. Цхьана кхечо динехь, шен хьекъал ца хиларна дина цо и, берийн хӀусамехь муха кхетар ву вовшах, эр дара вай, делахь пайхамар ву хӀара динарг. Пайхамарна дукха дика хаьа и цуьнан хӀусамехь вовшах кхетташ, цуьнгара цхьа а ледарло ер яц и, и кхиъна ваьлла къонах вуй, и бер кхетамара ваьлла вуй, и лаккхара кхетам болуш вуй, и ша лело дезарг хӀун ду хууш вуй, ша мичахь хӀун ала деза, хӀун ала ца деза девзаш вуй, пайхамарна девзаш хилла и дерриге. Цундела пайхамарна цхьа а шек воцуш цуьнан хӀусамехь вовшах кхетта, я пайхамар цуьнга хьехарш а ца дина, цхьаьнгге ма алалахь, тахана вай берега чохь ма дара, цхьаьнгге ма алалахь, вай ма хаадалийталахь, хӀара хир ду хьуна, ахь хаадалийтахь, кхин хир ду хьуна ца баьхна. Цхьа а цуьнга цхьа а дош ца аьлла, хӀунда аьлча 11 шо беза цу къонахчун дацахь а, пайхамарна дукха дика хаьа, Аркъам цуьнан дукха дика вевза, цуьнгара цхьа а ледарло ер яц и, ша хӀун лело деза хууш, шен хьекъал долуш, цхьанне тӀетийжа а ца оьшуш, шен корта а болуш стаг вуй, къонах вуй, пайхамарна вевзаш ву иза. А тахана 1400 шо хан дӀаяьлла, цул тӀаьхьа Ӏилма совдаьлла, дешарш совдевлла, дуьненан Ӏилма даьржина массо а агӀор, оццул хьал доллушехь, тахана 11 шо дерг бер ду, вай цунах бер а олу, берийн кхетам бу цуьнан, 11 шо дерг дуьйцур дац, 20 шо хьалаваьлларг берийн кхетам болуш хуьлу тахана. ХӀунда дисина оццул тӀехь? Дера дисина и вай ма-аллара, вай мультикаш чохь, играш чохь хьалкхуьуш долун дела. Оцу мультикашо, оцу играшо деш дерг хӀун ду? Адама, и вай хӀинца ма-дийццара, адам кхио, адам кхетам кхио, и нахаца Ӏиттавала дезаш ду, нахаца юкъаметтигаш хила езаш ю цуьнан, и юкъаметтигашкахь цуьнан даьлла долу гӀалатло чохь дас-нанас нисдан дезаш ду, юха цу дас-нанас и гӀалатло Ӏоттаелле хьалха а хьехар деш хила дезаш ду цуьнан, хӀара иштта хила деза, хӀара вуьшта хила деза бохуш. Жима ву иза, воккха хилчахьана хуур ду цуьнан, воккха хилчахьана дийр дац цо иза бохуш долу хӀума хила дезаш дац. И кхетам, и ойла дӀаяккха езаш ю коьрта чуьра. Харц кхетам бу иза. И кхетама ахь жима воллушехь, аган чуьра охьавоссале дуьйна, цуьнан мотт а Ӏамале дуьйна дуьйцуш, и кхиийчий бен хуьлуш вац цунах, тӀаккхий бен хуьлуш бац цуьнгахь и кхетама. Ахь тахана жима ву бохуш Ӏадвича, воккха хила ваьллачул тӀаьхьа хьоьга и хийца а валур ма вац, воккха хила ваьлча, ахь кхиийначу тӀехь, шен мультикаш тӀехь, играш тӀехь хьалкхиийна иза. Оцу мультикаш чохь, играш чохь шена гиннарг, Ӏеммарг и коьрта чу дижина цуьнан. Хьо и тахана хийца гӀортарх хьоьга и хийцалур а дац, хийцалуш а дац иза. Тахана вайна дукха гуш ма-хиллара иза. Тахана ахь хьайна дуьхьал ваьлла волу доьзалхо ахь нисве иза. Тахана шен лааме ваьлла волу хьайн доьзалхо хьо хьажа и нисво, хьайга нислой. Хьайна лаахь цуьнан етташ а хьажа, хьайна лаахь хаза дуьйцуш а хьажа, хьайна лаахь дин дуьйцуш а хьажа, цхьанне агӀор айхьа бохучун тӀе хьайга валлой хьажа, цкъаллиг цӀа валлур вац. ХӀунда валлур вац? Ахьа жима волуш хенахь, жима ву бохуш Ӏад а вуьтуша, харц кхетаме тӀе хьалкхиийна иза. Айхьа хьайна дуьхьал ваьккхина ахь иза. И дуьхьал ваккхар совнаха, цуьнан шен кхетам тӀехь битина ахь, цуьнан ца хаьа ша хьоьца хӀун лело деза ца хаьа, нахаца хӀун лело деза ца хаьа, шен мультик чохь шена Ӏемна долу, мультик чохь шена гина долу хӀума ша уьш мегаш ду моьтту цуьнан нахана юкъахь а, шен чохь а, мультик чохь шен ден-ненан тоьхчи, мультик чохь шен ден-ненан дуьхьал лийчи, шен воккхачун цхьа а гӀиллакх хӀума доцуча, и шадерг мультик чохь цуьнан Ӏемма, и Ӏеммаш уьш нахана юкъахь а дӀалело бен цуьнан ца хаьа, хӀунда аьлча ахь цуьнан, ахь мультик хьалха а йиллина, цул хьалха кхиийна иза. Аган чохь доллушехь кера телефон дӀалой, играх дӀалуш ду вай тахана беран. Мотт Ӏамале хьалха мультик хьалха охьахаош ду бер. Цунна хӀун кхетам кхуьур бу тӀаккха? ХӀун кхетам хир бу иштта хьалкхиъна долчу берехь? И кхетам дӀабаха, и кхетам совбала хӀора дийнахь цхьа хӀума, вай ма-дийццара, цхьа хӀума Ӏотталуш, цхьа хӀума нисдеш, цхьа хьехар деш хила дезаш ма ду цунна. А хӀара декъа мультикаш чохь ву, хӀара декъа играш чохь ву. Дас-нанас боккъал шаьш цунна цхьа дика до моьттуш, шайн доьзалхо боккъал шаьш дика лелаво моьттуш, юкъа даьлла-даьлла долу игра оьцуш, юкъа яьлла-яьлла йолу мультик, диск оьцуш лелош ма ву дас-нанас. ТӀаккха цуьнан ша болу кхетам, цуьнан ойла, цуьнан хьекъал шадерг хӀун ду? ХӀокху мультик чохь гуш дерг ду цуьнан дийнна чохь дукхах йолу дӀайоьдуш йолу хан, хӀокху мультик чохь я игра чохь, я телевизор чохь дӀайоьдуш ю. Цуьнан кхетам кхин сов болуш бац, кхин сов бала цуьнан меттиг ма яц, сов мичара бер бу иза? ТӀаккха цхьаволчун моьтту доьзалхо а школе ван цӀа веача баккъалла цхьа нахана юкъаваьлла. Школе ван цӀа веана волу бер ву, нийса цхьа агӀо бен юкъаметтиг яц цунна хуьлуш. Шен хенара болу нахана юкъахь цхьа юкъаметтиг хуьлу цуьнан. А бер кхио вай хӀинца ма-дийццара, цуьнан кхетам совбала, цуьнан юкъаметтигаш шен хенарчаьрца хила езаш яц. Шен хенарчаьрца а, шел кегийчаьрца а, шел баккхийчаьрца а, кхин баккхийчаьрца а, къанбеллачаьрца а, зуда ерг, стаг верг, массаьрца нахаца хила езаш ю цуьнан юкъаметтигаш. Базарахь, арахь, юккъахь, юьрта юккъахь, дехьа юьртахь, массо а агӀора хила езаш ю цуьнан и юкъаметтигаш. Иштта юкъаметтигаш цуьнан дӀаяхчий бен цуьнгара гӀалатло ца долу, и гӀалатло дала а даьлла хьуна чу веаш цо хьадийцчий бен ахь цуьнан и гӀалатло нис ца до, тӀаккха бен цуьнан и ца Ӏема, я иштта и хьал дӀадахчий бен ахь цуьнан хьехар ца ло, иштта оцу хӀуманаш царний бен кхуьуш дац и бер, цу берийн кхетам оцу хӀуманаш царний бен кхуьуш бац. Ахь мультик хьалха, ахь игра чу, ахь телевизор хьалха, кино чу, ахь и охьахаийча, цуьнан кхетам цхьана меттехь лаьтташ бу, цуьнан нахаца хӀун лело деза а ца хаьа, чохь хьоьца хӀун лело деза а ца хаьа, юьрта юкъаваьлча хӀун лело деза а ца хаьа, и дерриге а цо лелош дерг мича тӀера хӀун леладо, шена мультик чохь, кино чохь гиннарг леладо-кх цо. Цундела и хьуна дуьхьал а волу, цундела цуьнан кхетам тӀаьхьа а буьсу-кх. Школа, институт, докторский ша ерг йоккхуш дешаршца тисбелла боллушехь а адамийн кхетам ма дукха инзаре, дукха тӀаьхьабисина бу, хьалха хилла долу адамега хьаьжча. Кхин хӀумма а оьшуш дац хьайн берийн кхетам тӀаьхьа хӀунда бисина хьуна хуур ду-кх, пайхамар асхьаб хилла волу Аркъам 11 шо долуш волу къонахчун хилла болу кхетам тахана хьайн берийн хӀунда бац 11 шо кхаьчча хьуна хуур ду-кх, хьайн беро нийсса цхьана дийнахь, хьажа цо хан мичахь йой. Цхьана дийнахь ягарен цо йойуш йолу хан ерриге хан дӀа а язйош, цо игра тӀехь йоккхуш ерг, телевизор хьалха, кино хьалха, мультик хьалха цо йоккхуш йолу хан, цо дӀавижина наб еш йоккхуш ерг, ерриге хан миноташ царний ягаре дӀаязъе цхьана дийнахь. ТӀаккха хуур ду-кх хьайн берийн кхетам тӀаьхьа хӀунда бисина. 24 сахьтана юкъахь лаххара 7-8 сахьт, 10 сахьт наб еш а даьккхича, цул тӀаьхьа 5-6 сахьт играна а, телевизорна а, мультикна а дӀа а делча. Цул тӀаьхьа хьайн доьзалхо нахана юкъахь лела а хууш, лаккхара кхетам болуш хьайн доьзалхо кхиа лаьа хьуна. Лаарца хуьлуш ма дац уьш, и ахь дарций бен хуьлуш вац. Ахь кхиийнарг ву боху пайхамаро. Ахь кхиорах терра кхуьуш ву хьан доьзалхо. Ахь мультикаш тӀехь кхиийна, и цундела шен мультикаш тӀехь дӀавоьду, шен дерриге дахар мультикаш тӀехь дӀахьо-кх цо. Оцу мультикаш тӀехь, играш тӀехь кхиийначаьрга хьажа хьо, уьш баккхий а хилла, зударий а балийна, шайн доьзалш болчу хенахь а, кара играш оьцу, играх а ловш, телефон тӀера хуьлийла, компьютер тӀера хуьлийла, башхалла яц, играш а ловш, мультикаш а хьоьжуш, церах самукъа а долуш лела-кх хьуна уьш. ХӀунда аьлча цунна кхин кхетам бац, шен кхетам берг ша жима волчу хенахь дуьйна ахь шена чу диллинарг, иза Ӏемма цунна цу тӀехь дӀавоьдуш ву и хӀинца а. Цунна хан-м дӀаяхана, цуьнан ша воккха а хета, нахана юкъахь доккха къамел дийр ду цо, ас со бохур ду цо, делахь и берийн кхетамехь вуй хьуна гуш дац. Берийн кхетамехь ца хилча хьоьжур вуй мультике я играх ловзур вуй берийн кхетамехь верг бен. Цуьнан ша-м хетар вац ша воккха шен шераш дӀадахана нийса хаа ма хаьий цуьнан, шен шераш дӀадахана а хилча, тӀаккха нахана юкъахь а шен чохь а ша воккха хилла лоруш а нах хилча, ша бакъалла воккха хилла моьтту цунна. Шераш дӀадахана воккха-м хилла, кхетам ца хилла, кхетамца шен хьалхалера бер дисина. И хьалхалера бер дисине муха хаьа хьуна кара игра а эцна, хӀокху играх ловза мегар ду, вукху играх ловза мегар. Играх ловза, ша-шех эхь муха хетар дац къанвеллачу стагана? Мультике хьежа, ша-шех эхь муха хетар дац къанвеллачу стагана? Играх ловзар, мультике хьежар берийн хӀумаш дац уьш, берийн хӀумаш яц уьш. Зуда яьлла, хьо доьзал болуш, хьо стаг валлахь а, хьоьгахь уьш хӀинца долуш делахь, хьуна гуш дац хьо берийн кхетамехь вуй. Берийн хӀумаш хьайгара хӀинца дӀадевлла дац, я хьо кхетамца дуккха а тӀаьхьависина вуй гуш дац хьуна. Делахь цуьнан кхин бехк а бац, хӀунда аьлча цуьнан дас-нанас иштта кхиийна иза, цо хӀун дийр ду? Цунна хӀума ца хуучу хенахь, шега де аьлларг бен дан цунна ца хуучу хенахь, дас-нанас кхиийна, ден ма-дарра дийш, цуьнца бала бан а бацара, и шен дӀаводар, цуьнан и муха кхуьу а бала а бацара, цуьнан хьехар дан, цуьнга хӀума дийца, ден бала хуьлуш бан а бац. А нанас кхуьнга хьажа цхьаъ а вац, ша гӀуллакх дан дезаш ю, кхин дан дезаш ю олий, хӀокху мультик хьалха Ӏа дӀа а иза олий, мультик хьалха охьа а кхуссий, цуьнан мультик хьала а латой, нана дӀайоьду. Я кара игра а лой, нана дӀайоьду шен гӀуллакх дан. Иштта талхош ву дас-нанас и шен доьзалхо. ТӀаккха цу берийн хӀун кхиам хир бу? Цуьнан кхетам тӀаьхьа муха буьсур бац, цуьнгахь хӀун кхетам хир бу? Иштта кхиийна иза, юха кхин 20 шо даьлча, иштта цу тӀехь дӀавоьдуш ву, хӀунда аьлча цунна кхин гина дац кху дуьнен чохь хӀума, цуьнан бехк болуш хӀума дац. Цуьнан дерриге дахар жимал оцу тӀехь дӀаяхана. Ахь ма де хӀара бер хӀаллак, айхьа хьайн бер хӀаллак ма де хӀара, цхьана кхиамехь кхиаде, талха ма де кхуьнан кхетам, талха ма бе ахь алахь, жима ву, воккха хилчахьана кхетар ву ша, воккха хилчахьана хуур ду олу. Иштта шаьш боккъал шайн доьзал дика кхиош, шен доьзална шаьш дика до моьттуш дас-нанас тахана талхош бу шайн доьзалш. Оцу мультикашний, киношний, играшний хьалха охьакхиссина. Цундела вай кхетам бу тӀаьхьабисина, массо а агӀор телхина хьал а ду-кх. Кхин хӀумма ца хилча, цу керста наха шаьш цу мультикашах, цу играшах долуш долу зе, цу мультикаш, играш адамийн, берийн тӀехь буьтуш болу кхетам, талхош болу кхетам бохуш, цара дуьйцуш долу къамел хезча а кхачам бара иза, жимма кхетам болчун. Хьуна цкъаллиг цӀа гур бац хьуна керстанех кхетам болуш болу, керстанех Ӏилман дай, церан доьзалш мультикаш хьалха, играш чохь хьуна цкъаллиг цӀа гур бац хьуна. Цундела керста нах космос юкъа лелаш бу, бусулба нах нийса латтахула дӀабаха хууш а бац. ТӀаккха цу мультикех, цу играшах, цу киношах долуш долу зенаш аьлча, церах долуш долу зенаш шортта ду, церах цхьадерш аьлча, адамийн кхетам тӀехь буьту цара, адамийн кхетам талхабо цара, адаман гӀиллакхашца а, Ӏадаташца а талхадо цара, эрна хан йойуьйту цара, эрна хан яй Ӏамаво цара, АллахӀа хьарам йина йолу эшаршка ладогӀуьйту цара, АллахӀа хьарам динче хьоьжуьйту цара, боьха мел дерг Ӏамадо цара, пуьчаш битта Ӏамаво цара, иштта кхидӀа масане ду уьш. Масала, адамийн кхетам тӀехь буьту элира вай, иза вай дуьххьара дуьйна ма-дийццара, игра чохь а, телевизор хьалха а, мультик хьалха а кхуьуш долу берийн кхетам кхиа йиш яц цуьнан, мичара кхуьур бу и кхетам, и кхетам оцу дас-нанас дӀалуш ца хилча, и кхетам схьаэцаш я гӀалат Ӏоттадала нахаца, Ӏоттадала и нахана юкъаваьлла, нахана юкъахь лелаш дерг цунна девзаш ца хилча, цуьнан кхетам мичара хир бу? Вай ма-аллара, бер школе дахана цӀа дахар и нахана юкъадалар ма дац, цигахь цуьнан шен хеннарчаьрца бен хӀума Ӏотталуш дац. И нахана юкъа а долуш, нахана юкъа ловза а доьдуш, ахь хьайн гӀуллакхе догӀуьйтуш нахана юкъа, базар а догӀуьйтуш, кхечхьана а догӀуьйтуш, оьцучигахь ша хӀун дан деза, воккхачуьнца дуьхьал Ӏоттавелча хӀун дан деза, баккхийчаьрца, кегийчаьрца, массо а агӀор Ӏоттадала дезаш ма ду цуьнан гӀуллакх, массо а агӀонца Ӏоттавелла хила везаш ма ву иза. Массо а агӀонца Ӏоттавелча, тӀаккха цуьнгара цхьа ледарло йолу, я ша хӀун дан деза ца хууш меттигаш йолу, юха цо ша чу веача хьуна схьадуьйцу, ахь цунна гӀалатло нисло, хӀара иштта хила деза хьуна, иштта хила деза хьуна олий. Я ахь ара а валале хьехар дой дӀавохуьйту, ишттаниг ма далийталахь, хӀара ма далийталахь олий. Иштта кхуьуш бу цу берийн кхетам, хьалххе дуьйна цунна хаьа тӀаккха, ша чӀогӀа ларво дезаш долу хӀума, ша ларво дезий, шен хӀусаме веанарг пайхамар вуй, шен багара дош далахь, хӀокхахь хир дерг, Ӏенар долу цӀий хаьа цунна. ТӀаккха и кхуьу кхетамехь, кхетам тӀехь бисина боцуш, лаккхара кхетам болуш кхуьу иза. Ахь хьайн цхьана гӀуллакхе вахийча хьуна ветта а луш, нуьцкъала шен мультик юкъара вала ца лууш, нуьцкъала хьуна гӀуллакхе вахана ведда хьавогӀуш верг, цо шен арахь Ӏоттаделларг хьуна дийца а ца дуьйцу, хӀунда аьлча цуьнан коьрта чохь шен мультике дӀахьаьжар ду, цуьнан коьрта чохь шен играх дӀаловзар ду, цунна бала а бац нахаца шен Ӏоттаделларг, ца делларг, шен гӀалат даьлларг, ца даьлларг, цунна хьоьца дийца а, хьоьца нахаца цхьаьнца а бала бац. Цуьнан ша йолу интерес оцу мультик чохь, оцу кино чохь, оцу игра чохь ю. Цундела и шегара хӀун а далахь, шен хӀун а нислохь, цуьнан хьоьца дагавалар дац, хьоьца хӀумма дийцар дац, хьоьга хӀумма хаийтар дац. И ахь аьлча ветта а луш хьуна нуьцкъала дӀа ма гӀур ву, цигара ведда хьавогӀуш шен игра тӀе, шен мультик тӀе охьагӀур ву юха. ТӀаккха цуьнан ца Ӏема, цуьнан кхетам ма тӀехь буьсуш бу. ХӀора дийнахь цунна тӀекхиа безаш болу кхетам ма хӀара хӀумаш цунна тӀехь долуш ду, дахар дӀадоьдуш ду, цуьнан кхетам беран хьекъалехь буьсуш бу. 11 шо кхаьчнарг жима ву олу вай, жима ву 11 шо кхаьчнарг, 10 шарахь хӀокху дуьнен чохь ваьхнарг жима ву хуьлу. Ахь ойла е оцу хӀуманна, 10 шо мел хан ю. Тахана вай жима волчу хенахь дуьйна и хьалакхиъча, 10 шо кхаьчнарг жима лору. Харц кхетам бу и, керстанаха вайна хьабелла болу кхетам бу иза. 10 шо кхаьчнарг жима вац, жима лоруш вац, жима хила везаш вац, жима ву бохуш болу кхетам ахь цунна шена бала безаш а бац. Цунна кога а вахана мотт бийца ма-Ӏаммехь дуьйна ахь хьо воккха ву, хьо воккха хилла, эхь ду хӀара, стага деш ца хуьлу иштта дерг, йоӀо деш ца хуьлу иштта дерг бохуш, кхио везаш ву ахь иза. Ахь жима ву, жима ву бохуш хьалакхиаво, 20 шо кхаьччи жима ву, жима ву, тӀаккха и ша ма-варра жима вуьсу хьуна 20 шо кхаьччи, 30 шо кхаьччи, шен играх ловзуш, шен мультикаш а хьоьжуш, церах самукъа а долуш, дӀалела-кх иза. ТӀаккха цуьнан хӀун бехк бу? Ахь кхиийна-кх и, ахь талхийна-кх и иштта. Ахь тӀехь битина-кх цуьнан кхетам. Жима вац дера 10 шо кхаьччарг, жима ву хӀокху дуьнен чохь 10 шо хан ма ю цуьнан дӀаяханарг, мел кӀезиг хан яц 10 шо хан. Масала, 10 шо кхаьчнарг жима хета вайна, оцу 10 шо тӀе кхин цхьа 10 шо тӀетоьхча, 20 шо кхаьчча, тӀаккха и жима ца хета вайна. Мелла а воккха хета вайна и. Ткъа башхалла хӀун ю цуьнан дуьххьара дӀадахана долу 10 шарний, хӀокху тӀаьхьа тӀедеана долу 10 шарний юкъахь башхалла хӀун ю? Башхалла я яц, башхалла ахь йиний дела ю, кхин башхалла яц. Ахь хьалхара дӀадахана долу 10 шар чохь хьо жима ву, бер ду, жима ву, бер ду бохуш кхиъна, цундела цуьнан кхетам жималлехь бисина. ХӀара тӀаьхьа тӀедогӀуш долу 10 шо ахь жиммал воккха лоруш дӀадахийтина цуьнан, цундела и жиммал воккха хила гӀоьртина. Делахь ахь ша мультикаш чохь, хьайн играш чохь витар бахьана долуш кхетам жима бисина цуьнан, хан дӀаяхана, ахь ша хӀинца воккха варна, ахь воккха ву бахарна, ша воккха хетта цуьнан. Мультике хьажийта жима ву, мультике хьажийта, играх ловзийта жима ву 10 шо кхаьчна волу бер. Жима вац де, жима хилча, пайхамар хӀокху бусулба дин бӀогӀам бу аьлла долу ламаз, бӀогӀам бу аьлла, масала, хӀунда далийна, ахь хӀуманна бухара бӀогӀам дӀабаьккхича, и хӀума чу ма дужий, хӀара бӀогӀам бацахь, хӀара хӀума дан дац боху маьӀна ду цуьнан. ХӀокху бусулба дин бӀогӀам болуш долу ламаз а Дала цуьнан 7 шо кхаьччахьана тӀедожош ду, жима ву и тӀаккха. Оццул деза долу, оццул доккха долу хӀокху бусулба динера хӀума цуьнан 7 шо кхаьчча тӀедожош хилча, жима ву 7 шо кхаьчча. 7 шо кхаьчча жима вац. 7 шо кхачале дуьйна хьо жима вац бохуш кхио везаш ву ахь иза. Ахь жима вац, ахь муха эр ду цуьнан, ахь мультикаш хьалхара, кинош хьалхара хьалавоккхуш ца хилча? 7 шо цуьнан кхаьччахьана дуьйна бусулба дино цуьнан ламаз тӀедожош ду, 10 шо кхаьчча ма цуьнан тоха а тухуш дайта дезаш ду цуьнга. Тоха а тухуш, нуьцкъала дайта дезаш ду ахь цуьнан 10 шо кхаьччул тӀаьхьа цуьнга ламаз. ТӀаккха вай муха олу, 7 шо кхаьчча а жима, 10 шо кхаьчча а жима, воккха маца хуьлуш ву вай и тӀаккха? Хила а ца хуьлу, цундела дӀавоьду-кх вай, хӀинца ма-дийццара, дӀавоьду-кх 30 шо кхаьччи, чохь шорта доьзал болчу хенахь, шен играш а ловш, шен мультикаш а хьоьжуш, дӀавоьду-кх шен доьзалца игра а къуьйсуш, дӀавоьду-кх иза. ХӀунда воьду? Ахь жима вина, ахь кхетам тӀехь битина цуьнан. Цуьнан кху дуьнен чохь лела а ца хаьа лартӀахь. Цуьнан кху дуьнен чохь хьан цхьа даккхий хӀумаш, нахана юкъахь долу цхьа даккхий хӀумаш хуур ду цуьнан лело, а вуьшта цуьнан лела ца хаьа, цуьнгара шорта гӀалатлонаш гур ю хьуна, цуьнгара хийла ледарлонаш евр ю хьуна. Иштта шен играх ловш, шен мультикаш хьоьжуш, шен кинош хьоьжуш дӀалелар ву хьуна иза. Бехк хьенан бу хӀокху дерригений, и кхиийна волу ден-нений бу-кх. Цу дас-нанас цу тӀехь кхиийна иза. И мультикий, киной бен цуьнан ца гайтина цу дас-нанас. Жима ву, жима ву бохуш, цуьнан кхетам тӀехь битина. Дала бусулба дино цуьнан кхетам хьалхабаккхархьама, 7 шо кхаьччахьана дуьйна ламаз тӀе а дожош воккха лерина волу стаг а дас-нанас, хӀан-хӀа, вац хьо воккха, хьо жима ву, хьо бер ду, дӀавало хьайн игра ловза, дӀавало хьайн мультике хьажа аьлла, цуьнан кхетам тӀехь битина. Цу дас-нанас цуьнан нийса агӀор и бер кхиийнехьарий, хьо воккха ву, эхь ду, мультике хьоьжуш муха Ӏа къанвелла стаг, хьо зуда ю, хьо хьайн зударийн гӀуллакх хаа дезаш ма ду хьуна, хьо муха Ӏа къанъелла стаг мультике хьоьжуш бохуш, и кхиийнехьарий, играх ловш хьо муха Ӏа, я телевизоре хьоьжуш хьо муха Ӏа бохуш, и кхиийнехьарий, тӀаккха цуьнан кхетам тӀехь буьсур бацара, цу хьалхара уьш дӀабевр бара, я ма-дарра дийцича, цаьрга марза а уьш ца бинехьарий, тӀаккха церан нахаца юкъаметтиг а Ӏитталур яра, нахана юкъахь хӀун лела а хуур дара, нахана юкъахь лелаш дерг хьоьга хатта а хоттур дара, тӀекхиа а луур дара, кхидолу хӀуманаш царна интерес хир яра церан. Кхин арахьа долчун церан бала а бац царна, тӀекхиа а ца лаьа, церан коьрте а ца догӀу кхидолчун тӀекхиар бохуш дерг. Церан ерриге коьрта Ӏалашо кино, мультик, игра ю. ХӀунда ю? Ахь марзбина уьш цуьнга. Ахь марзбина, цу тӀехь дӀабахана, цундела церан кхетам тӀехь бисина, царна лела а ца хаьа, цаьргара ледарлонаш юьллу, гӀалатлонаш юьллу, тӀаьххьара хьуна дуьхьал а бовлу баккхий хилча. ХӀунда бовлу? Дера бовлу мультик чохь, кино чохь хьайн царна ден-ненан дуьхьал валар цхьа а гӀалатло йолуш хӀума царна гина доцун дела. Ден-ненан дуьхьал валар цхьа а цигахь галдаьлла хӀума дац бохуш царна цу чохь Ӏеммий дела. Уьш хьуна дуьхьал бовлу, шайн лааме а бовлу. ХӀунда бовлу? Мультик чохь Ӏемма, мультик чохь, кино чохь Ӏама ца Ӏемма царна, ахь царна эцна долу дискаш тӀехь Ӏама ца Ӏемма царна, доккха ма-хиллехь, бер шен лааме дӀадоьдуш, йоӀ ара а йолуш, шен ден-ненан охьа а кхуссий, цхьанаш мича лела а ца хууш дӀайоьдуш, Ӏама ца Ӏемма цуьнан, ахь шайна эцна долу дискаш тӀера. ТӀаккха цаьрга хӀун де боху ахь хӀинца? ТӀаккха уьш хьайна дуьхьал бевлча, уьш шайн лааме бевлча, уьш хьашт доцург лело бевлча, ахь царна бехк ма билла? Ахь Ӏамийнарг хьаэцна-кх цара, церан хӀун бехк бу? Ахь кегий болчу хенахь дуьйна хӀора дийнахь кел-кел диска а дохьуш, мультик чухула, кино чухула, телевизор хьалха ахь хьала а кхиийна, 15-20 шарахь ахь церан цӀих дӀадолийна и хӀума. И шайн цӀих дӀадоьлла долу хӀума ахь тахана, иштта ма хила ма аллехь, цаьрга хийцалур ма дац. Церан кхетам царна чу бижина баьлла, царна шайна а ца хаало шайна и кхетам телевизор чуьра, кино чуьра, мультик чуьра шайна беана бу, я хьуна а ца хаало, хӀунда аьлча шерашкахь хилла хӀума ду хӀара. И шерашкахь цуьнан чу бижина, цуьнан цӀих дӀабоьлла болу хӀара кхетам, уггар хӀума адамо дӀалоцуш йолу хан и жималла ю. Оцу жималлехь уггар цо хӀума дӀалоцучу хан чохь ахь, оцу 15-20 шар чохь, еха хан чохь ахь цу киношний, мультикашний хьалха хьала а кхиийна, цуьнан цӀих дӀаболийна и кхетам. Со хӀинца воккха хилла, со сайн луъург дан йиш ю, бах цуьнан кхетамо. ЙоӀан кхетамо иза бах, со сайн луъучу дӀаяха йиш ю, сайн луъург лело йиш ю, со сайн лаамехь ю бах йоӀан кхетамо. Ахь шерашкахь цуьнан мультик чухула, кинош чухула чу биллина болу кхетам бу иза. ТӀаккха цуьнгара гӀалатло ма яллехь, цуьнан бехк болуш хӀума ма дац. Ахь эцна долу дискашийн результат ю хӀара хилларг, ахь цуьнга хӀун де бах? Ахь хӀинца эрна хьийзош ма бу и доьзал. ХӀокху цхьана тӀехь хьала а кхиийна, хӀинца нийса догӀуш ца хилла вай, хӀинца иштта хила бах ахь цаьрга, хӀокху агӀор дерза бах. Уьш берза ма ца ло хӀинца, церан цӀих дӀадоьлла даьллачу хенахь. Иштта цундела церан кхетам а тӀехь буьсу-кх, царна ца хаьа, да-нана долу хьоьца хӀун лело деза а ца хаьа царна, я арахь нахаца хӀун лело деза а ца хаьа царна, оцу шайн мультик чохь, кино чохь Ӏемина долу хӀумаш лелор ду-кх цара. Чохь хьоьца а лелор ду, шен доьзал кхиъ, шен доьзалца а лелор ду, арахь нахаца а лелор ду. Цундела цуьнгара шорта ледарлонаш гур ю хьуна, шорта цуьнан кхетам тӀаьхьабисна гур бу хьуна, цуьнгахь боцуш болу цакхетамаш гур бу хьуна. Амма бехк и иштта кхиийначеран бу, цуьнан бац. Вай олуш ду-кх стаго ша тухий ца хууш мотт туху олий. ХӀунда хуьлуш ду и? Цу стагана зе дан лууш я цу стагана ямартло ян лууш, цу Ӏалашонца тухуш ма бац мотт. Шен дийца ца дезарг ша дийца ца дезачохь цо дийца а дуьйций, ша мичахь хӀун ала деза ца хуий, ша мичахь дӀасаца веза ца хуий, ша мичахь хӀун дийца деза ца хуий, нахана юкъахь цунна лела ца хаарна, цунна мичара хуур ду лела, и мультикаш хьалха, кинош хьалха кхиъна ву. Цунна кхетам бац нахана юкъахь муха лела веза, нахана юкъахь хӀун дийца деза, хӀун лело деза. ТӀаккха цуьнгара иштта гӀалатлонаш, ледарлонаш юьлху шорта. ТӀаккха цу киношший, мультикашший адамийн кхетам талхабо элира-кх вай. Адамийн кхетам муха талхабо цара? Шайна дезаш долу хӀума, шайна муьлхха цу адамна юкъахь хила лууш долу хӀума оцу мультикаш чу а дуьллий, оцу кинош чу а дуьллий, уьш ша цу бусулба нахана юкъа яржа а йой, шерашкахь цу тӀехь болх а бой, адамийн кхетам талхабо, адамийн кхетам хуьйцу цара шайна безачу агӀор. Цу тӀедало масалш ма шорта а ду, масала, борз, нохчаша оццул чӀогӀа лоруш, сий деш йолу, вай символ йолу борза вайга ваьшка пайда боцчу яккхийтина цара тахана. Оццул чӀогӀа вай ваьш лоруш, сий деш йолу борз вайга ваьшка пайда боцчу муха яккхийтина цара? Дера яккхийтина мультикаш чухула а. Вайн дагайогӀу хир ю-кх хьалхале мультикаш борзий, пхьагаллий чохь йолу. Ойла еш мел говзалла еза дина цара. Борза вай уггар чӀогӀа лоруш йолу хӀума ю, пхьагалла вай гуттар а чӀогӀа сийсаз лоруш йолу хӀума, вай цхьана стагана стаг чӀогӀа сийсазвечу хенахь, пхьагалла ю хьо олуш, оццул чӀогӀа сийсаз лоруш, лахара лоруш дош ду вай иза. Вай уггар сий деш йолу хӀума, вай символла, вай уггар осал пайда боцуш лоруш йолу хӀуманга хула а пайда боцчу яккхийтина. Мультикаш чохьа, борзий, пхьагалла чохь йолу мультикаш чохьа, оцу пхьагало хьийзийна, садиъна, къарйина дӀайоккхуш ю и борз. Пайда боцчу яккхий лелош ю пхьагало борз. Ойла еш, вай пхьагал олий, оццул осал доккхий лелош долу дош а, оцу пхьагалега пайда боцчу йоккхуьйту цара вай уггар сий деш йолу борз. Шерашкахь вайна юкъе и мультикаш яржий, шерашкахь вайна юкъе йолу и мультикаш дӀалелий, оцу юкъана хьалакхиъна болу кегийрхошна тахана баккхий хилча, цара хӀун ди тӀаккха? Цу гӀазкхаша пайда боцчу яккха а ца оьшу и борза, оцу мультикашка хьоьжуш хьалакхиъна болу кегийрхоша борзий сурт диллина тахана, оццул вай къоман юьхь йолу, вай къоман символ йолу борзий сурт диллина вай ваьш тахана, цу мультикашка хьежна болу кегийрхоша цу борзий сурт муха дилли, борз едда олий, борз хила меттигахь, борза йоцуш сурт дуьллуш, юха цхьа чам боцуш гай оллийна хиъна Ӏаш борз юьзза олуш, юха кхечу агӀор сурт дуьллуш, борз къаръелла олуш, борз пайда боцчу яьлла олуш, пайда мел боцуш долу суьрташ а вай ваьш дехки, гӀазкхаша дахка а ца оьшу. Вайна и кхетам чубилли цу гӀазкхаша оцу мультикаш чухула а. Тахана иштта долу сурт даржош волчунна а, и дуьллуш волчунна а цунна хетар дац шена хӀара кхетам а, ша хӀара сурт диллар бахьана ша хьежна йолу мультик ю аьлла цунна хетар дац, делахь иза и бен бахьана дац цигахь хила йиш а яц, цу тӀехь шеко ян яц. ХӀокху хӀара шерашкахь хьежна волу мультикаша кхунна йина йолу результат ю иза. Иштта и результат ярхьама гӀазкхаша вайна тӀехь бина болх а бара иза. И цхьа масал ду вай далийнарг. Иштта долу хӀума ша бӀеннаш ду, шайна дезаш долу муьлхха а хӀума оцу мультик чу а дуьллий, оцу мультик чухула а вай берана чу дуьллу цара иза. Цу беро доккха ма хиллехь, и хӀума дӀахӀоттадо-кх. Ахь ма хилийта иза кхузахь олий, цу беро и хӀума дӀахӀоттадо-кх тӀаккха, доккха ма хиллехь. ТӀаккха доккха хилчий дуьтуш дац, цу хӀуманна чеккхе кино чухула дӀайохуьйту кхидӀа. ТӀаккха хӀара воккха хилчий мультик яхьана ца хьажахь, цхьаверг воккха хилла ша олий, ца хьош ма Ӏай вуьш там. Оцу мультикаш чохь кхиънарг вай ма-дийццара, воккха хилчий а шен мультике хьожуш дӀалела шен игра ловш. Делахь цхьаверг цхьа чӀогӀа воккха а хилла, мультике ца хьожу ша олий, кино тӀе волу, и кино тӀе вала хьана, кино тӀе ваьлларг олий, цуьнан а бух хилийта кхидӀа олий, цуьнан чеккхе, хӀокху мультике чеккхе кино чухула дӀайохуьйту цуьнан продолжение. ТӀаккха и кхетам дӀабаьржа-кх нахана юкъахь, хӀара хӀума иштта долуш ду, хила дезаш ду хӀара олий, дӀадаьржа-кх иза. Масала, нисса 10 шо хьалха хьо юхавалахь, зудчо маше хахкар бохуш долу хӀума, зудчо маше хахка мегар дуй ша аьлла, зудчун дагадеаний хиъча, Нохчийчохь муьлхха хӀусамехь и зуда лаьттах юлур яра. Цо и хахка а ца оьшу, и хохкур яра ша аьлла, цунна дагадеаний хиъча, муьлхха хӀусамехь и хир дерг дара иза. Нисса цхьа 10 шо, 15 шо юхаваьлча, цхьа а шеко йоцуш, муьлхха хӀусамехь хир дерг дара иза. Делахь оцу 10-15 шарахь керста наха вайна хаза ехаш, сира алаш йолуш кинош ехи, вайна юкъа кинош яржий, цу кинош чохь бусулба нах бу, хьиджабаш текнаш бу, кхиберш бу. ТӀаккха зудчо машен а хохку цу чохь. ХӀунда ца хохку шу зудчо машен, шен лаамехь яц, йоккха ма хилла и. 15-ра ма яьлла, йоккха хилла, шен лаамехь ю-кх иза, цуьнга хӀума баха мила ву, хӀусамдас цуьнга хӀун бохуш ду хӀума, дас-нанас цуьнга хӀун бохуш ду хӀума, шен лаамехь шен праваш йолуш зуда ю-кх иза, цуьнга хӀума ала мила ву. И кхетам схьаэцна 10-15 шарахь хӀокху кинош чухула. ТӀаккха цундела тахана вайна хьагуш ду-кх хьал. Ахьа зудчо машен хахка мегар дац гӀиллакхца, Ӏадатца, бусулба динца аьлла, ахьа хӀума алахь, зударий бист хилале хьалха хьо стегарш охьаотур ву-кх хьо. Ахьа алал мегар дац. Нийсса 10 шо, 15 шо хьо юхаваьлча, зудчунна и хахка дагадеаний хиъча, зуда лаьттах юллур йолуш хьал дара, а хӀинца ахьа и хахка мегар дац алахь, хьо лаьттах вуллур волуш хьал ду. Нийсса бӀостанехьа оццул хийца муха делла хьал, вайна хьаеана йолу кинош хийца делла-кх. Цхьа кино юкъа ма яьллехь хаа ма хаьа вайна хьал муха хуьлу. Цхьаболу хьиджабаш лелош болу зударий а цхьаьна, цу чохь ма-хиллара цӀоцӀом нисдо, цу чохь ма-хиллара басар а хьокху, цу чохь ма-хиллара тӀедохар а ду. Оцу кино чохь дерг хьо араваьлча арахь лелаш ма хуьлу. Иштта шайн киношший, шайн мультикший чухула цара талхош бу адамийн кхетам. Шайна безаш болу кхетам а вайна чубуьллуш бу цара. ТӀаккха и кинош, и мультикш, и играш хан яйар хӀума ду элира вай. Хан яйар хӀума муха дац, цхьаъ а шегахь пайда боцуш долу хӀуманна хьалха охьа а хиъна, хан муха йойур ю, сахьташкахь хан муха йойур ю, кийрахь бусулба дог долуш волу стаг къаьсттина кху замангахь. Массо а агӀор бусулба дин, гӀелдина, дин, сийсаздина, охьатаӀийна, хӀаллакдинчу юкъахь, кху бусулба дин оццул гӀо оьшучу хан чохь, шегара дош аьлла, шега далуш долу жима хӀума дина, кхин шега хӀума ца далахь, чуьра шен доьзал кхиийна, шен гергара бераш кхиийна динехь. Царна цхьа пайде дерг Ӏамийна къа ца хьоьгуш, кино хьалха а хиъна, мультик хьалха а хиъна, хан муха йойур ю бусулба стаг? Жимма кху бусулба динах ша дог лозуш валахь, ша бусулба ву бохуш ша валахь. Кху дуьнен чохь яьккхина йолу хенах хьайн жималлах къематдийнахь хьо жоп дала дезаш ву бохуш пайхамар хьадисехь дийцина а хилча. Къематдийнахь ахь мел яьккхина йолу хенах хӀора де ша-ша доккхуш охьадиллур ду хьуна хьалха тептар тӀехь. Хьан тептар тӀехь дӀаяздина, хӀоккхул сахьт кино тӀехь даьккхина, хӀоккхул сахьт мультик хьалха даьккхина, хӀоккхул сахьт играх ловзуш даьккхина бохуш, хьайн дӀаяздина долу сахьташах жоп муха лур ду ахь къематдийнахь? Хьо играшах ловзий, мультикаш хьежий кхоьллина вара ша аьлла, Дала хьайга хаьттича жоп муха лур ду ахь? ТӀаккха иштта цу мультикаш, цу кинош, цу играш хан яй Ӏама а во, марза а во, элира вай. Хан яй Ӏама а во, марза а во, цуьнан керста нахана оьшуш дерг и ма ду хьоьгара. Хьан дахар иштта цхьа а пайда боцуш дӀадахар и ду царна оьшуш дерг. Шаьш деша а доьшу, кхиамаш а бо, ша дерриге а до, хьоьга хан йойуьйту. ТӀаккха иштта оцу мультикаший, кинош хьалха хьалакхиийна волу хьо, мархий баттахь Дала базбина, баийтина болу шар чохь цкъа бен богӀуш боцуш болу мархий баттахь хан йойуш ву со, хан яй араваьлла со, хан яй играх ловзуш ву со, хан яй кино хьожуш ву со бохуш, мархий баттахь цхьаьна хан яйар ша эхь лара дезаш долу хӀума хан йойуш ву со бохуш, иштта хила дезаш санна, цуьнах тамаш беш санна дӀалеладо. Бахьана хӀун ду юха, цуьнан жима волчу хенахь дуьйна Ӏеммаг ду иза, мультикаш чохь, кинош чохь цуьнан Ӏеммаг и ду. Царна хьалха а хиъна яйнарг ерриге хан ма ю цуьнан. ТӀаккха хӀинца а хӀун ду цигахь галдаьлла, хан яйар ду-кх, ша вуьшта хан яйар эхь хила дезаш дара, а хӀинца эхь дац, эхь хӀунда ду хан яйар, кхин хӀун дийр ду? Хан яйа а яйна дӀадаккха дезаш дацара дахар. И бу цуьнан кхетам. ТӀаккха оцу мультикаш чохь, оцу кинош чохь, оцу играш чохь, оцу телевизорш чохь Дала хьарам йина йолчул эшарга хьоьга ладогӀуьйту цара. Ахь схьалацахь, муьлхха мультик, муьлхха кино, муьлхха игра схьалацахь, чохь эшар йоцуш ахь цхьаъ гайтахь церах. Цхьа мультик, цхьа кино, цхьа игра гайтахь ахь чохь эшар йоцуш. А эшар хӀун ю? Дала хьарам йина, даккхийчу къинойх йина йолу эшар, цул а сов, хьан даг чу мунафикъалла тосуш, стаг валахь, стеган къонахалла йойуш йолу хӀума йолуш йолу эшар цара массо а хӀуманна чу йиллина. ХӀунда йиллина? Царна хаьа и дерриге пайхамар хьадисашкахь хилар. ХӀокхо адаман даг чу мунафикъалла тосий хаьа, хӀокхо стаг стаг волчуьра дӀавоккхий хаьа, и дерриге царна хууш ду. Вай бала бацахь а, уьш терго еш бу Къуръан чохь хӀун боху, хьадисехь хӀун боху. Хьуна лаахь, ца лаахь, хьо мел чӀогӀа со хьарам долчух ларлуш ву ахь бахахь а, хьо играх ловзуш валахь, хьо эшаре ладугӀуш ву, хьо мультике хьожуш валахь, хьо эшаре ладугӀуш ву, хьо кино хьожуш валахь, хьо эшаре ладугӀуш ву, хьо телевизоре хьожуш валахь, хьо эшаре ладугӀуш ву. Ахь цхьа жима ойла е, и эшар цара мича тӀекхуьйсу. Цара и эшар тӀе ца юьллуш меттиг буьтуш бан а бац. Мультик тӀе, кино тӀе, игра тӀе, новость тӀе. Цу тӀе йиллар совнах. ХӀан-хӀа, со хӀокху дерригенах ларлуш ву, со кино, мультике, цхьана хӀумане хьожуш вац, телевизоре, новосте бен ца хьожу со бах цхьаммо, масала. И новосте хьожуш верг а эшаре ладугӀуш ву-кх, цунна лаахь, ца лаахь. Ахь цхьа новость хьагайтахь хьалха эшар йоцуш. И мел зене ю и эшар, мел цо зе до, мел адам цо хӀаллакдо керста нахана дукха дика хаьа. Бусулбачарна и ца хаьа, керста нахана дукха дика хаьа и. Цундела цара цхьа а хӀума ца юьту хьуна тӀе эшар ца юьжуш. Муьлхха игра ахь хьаделлахь, и дӀадолалуш хенахь, чекхдолуш хенахь, я цу юкъахь хьуна эшар хуьлуш ю секундашна хилла. Муьлхха мультик ахь хьаллатехь, цу тӀехь хьуна эшар хуьлуш ю, кино ца дийцча хууш ду вай. Муьлхха новость йолушехь ойла еш, новости тӀе цхьана хӀун дан юьллур ю эшар? Новость, ахь цхьа новость гайтахь дӀайолалучу хенахь, тӀехь эшар йоцуш. ТӀаккха оцу хӀуманаш тӀехь хьалакхиъна болу хӀара доьзал хӀорш ийман чохь муха хир бу? ХӀорш Дала бохург лардеш муха хир бу? Ахь бохург лардеш хьуна муьтӀахь хӀорш муха хир бу? Ахь са а хӀунда туьйсу уьш иштта хиларе? Ахь хӀокху хьарам долу хӀуманах дӀа а эбина хьалакхиъна ма бу уьш? Хьарам мел долу хӀуманах уьш хьакхабалаза хьарам хӀума ахь дуьтуш а ма дац царна? ТӀаккха уьш юха цул тӀаьхьа бусулба хила лаьа хьуна? Цул тӀаьхьа уьш ийман болуш нах хила лаьа хьуна? Хьайн хӀусамехь беркат хила лаьа хьуна? Хьайн хӀусамехь барт хила лаьа хьуна? Харц ма ву хьо тӀаккха. ХӀара шадерриге ахь дохош ду, хӀара шадерриге Дала хӀиттина долу дозанаш ахь хадош ду, цул тӀаьхьа хьайн гӀуллакх чекхдала лаьа хьуна, хьайн балха тӀехь хьайн аьтто хила лаьа хьуна, хӀусамехь барт хила лаьа хьуна, айхьа лелочун тӀехь хьайн беркат хила лаьа хьуна, хьо дукха тӀех хьекъал долуш ву тӀаккха. Иштта цу эшаро, цу мультико, цу играш а, церриге и телевизорш а цара хьарам долчу хӀумане хьо хьоьжуьйту элира-кх вай. Стаг валахь хьарам долчу зудчуьнга хьо хьоьжуьйту, зуда елахь цуьнга хьош ерг, хӀара хӀумаш лелош ерг, йоӀ елахь, зуда елахь, хьарам долчу божаршка и хьоьжуьйту. Юха а вай ма-аллара, цхьа игра, цхьа новость, цхьа кино, цхьа мультик схьагайтахь чохь хьарам хӀума доцуш. Берийн ловш долу играш чохь а ма хуьлура тӀаьхьа дохар доцуш зудабераш. ТӀаккха хӀара дерриге мага а деш, уггар цу беро хӀума дӀалоцу хан чохь цуьнан и мага а деш, царна мелхо а царна хьалха ахь бер хьалакхиийна, цул тӀаьхьа хьайн бер хаза ийман чохь, хаза тӀедохар а доьху, хаза оьзда а долуш, цхьа а гӀалат ло ца йолуш бер хьуна муха деза? Ахь хӀара шадерриге мегаш ду, хӀара шадерриге цхьа а галдаьлла хӀума дац бохуш, дӀагойтуш хьалакхиийна ма ду, ахь баттахь цкъа ала там бу, хӀара харц ду, хӀара боьха хӀума ду, мегар дац аьлла. А цуьнан хӀора дийнахь мультик чохь хьагуш ду иза, и мегаш дуй. Ахь баттахь цкъа олуш долчо беш цхьа а пайда бац, хӀунда аьлча хӀора дийнахь мультик чохь цуьнан хьагуш хилча, хӀора дийнахь игра чохь цуьнан хьагуш хилча. Игра хьадоьллушехь дуьххьара зудаберийн сурт тӀера дӀадолалуш игра хилча. Чохь зудабер доцуш цхьа а мультик ца хилча. Кино, новость, кхин телевизор дуьйцучохь а дац, иза девзаш ду массарна а. Делахь хӀара хӀумаш хӀокхарна терго а ца еш, уьш дукха цунах тӀех дӀаболарна адамо терго а ца еш, тӀех дуьйлуш ду хӀара хӀумаш. Цундела хийла стаг го хьуна видеога хьош хуьлу, тӀехь эшар йолуш, масала. ДӀаяккха эшар, звук дӀаяккха цуьнан аьлча, хӀан, эшар яра кху тӀехь олий, самаволу-кх и набарх самаволуш санна. Цуьнан эшар юй хаа а ца делла цу тӀехь. Цуьнан эшар юй хаалуш а дац цу тӀехь. Бахьана хӀун ду? Бахьана и эшар цуьнан цӀих дӀайоьлла, игра чохь, мультик чохь, телевизор чохь, новость чохь, кино чохь, массо а хӀуманах чекхваьлла и эшар цуьнан цӀих дӀайоьлла. Цундела эшар йолчу хенахь эшар хезча цунна хаа а ца ло иза. И хьарам ду, цунах ладогӀа мегаш дац аьлла, цунах ларлуш берш буьйцу вай. И ларлуш воллушехь, и хьарам юй шена хуушехь, цунах ладугӀуш воццушехь, ша ладугӀуш вуй ца хууш эшаре ладугӀу хийла стаго. Вайна гина хӀумаш ду-кх уьш. Шега аьлча бен видео тӀехь эшар юй ца хаало цуьнан. Бахьана хӀун ду? И дукха тӀех дӀавоьлла цуьнан, цӀих дӀайоьлла и эшар. Дукха ладегӀна цо игра, мультик, массо а хӀуманна чохь цуьнга ладоьгӀна чекхваьлла иза. ХӀинца и хьарам дуй хиъна йита-м йитина цо, делахь цуьнан цӀих йоьллачуьра дӀаяьлла яц иза. Цундела цуьнан эшар хезча цхьа а дегӀа тӀера шо меттах ца болу цуьнан. А пайхамар асхьабаш муха хилла? Шена генахь эшар хезча лерг пӀелгаш духкуш лелаш хилла. Генахь эшар хезча, и эшар юй хаалуш хилла, и лерг пӀелгаш ца духкуш, и тӀехваьлла дӀавахча цуьнан цунах къа хуьлуш дац, тӀаккха и дукха чӀогӀа шена ца езарна, ша цу эшарах цхьанна кепара хьакхавелла ша цунах ца хиларна, ша цунах дукха чӀогӀа гена хиларна, и дукха чӀогӀа шена даггара ца езарна, генахь эшар хезча, шен тӀехваьлла дӀавахча волуш волу цо лерг пӀелгаш духкий, шен уллерчуьнга хатта а хоттуш, дӀаяьллий и гӀовгӀа, хьан хезаш-м яц и хӀоккхахь аьлла, уллерчо яц хьуна хӀинца хьан хезаш аллалца лерг пӀелгаш духкий дӀавоьдуш хилла. Пайхамар асхьабаш иштта хилла. Эшаршах эбеллачеран хьал муха ду, мультикаш чохь, жима болуш аган чохь дуьйна цу эшаршах эбелла хьалакхиъначеран хьал муха ду, ша хьошшехь, ша ладугӀуш, ша кера телефон а эцна ладугӀуш йолу, ша хьошш йолу видео тӀехь эшар хилча, оцу тӀехь эшар юй ца хаалуш ду. ТӀаккха иштта оцу мультикаш, оцу играш, оцу телевизор, оцу кинош боьха дерг Ӏамадо элира вай, боьха мел дерг а оцу муьлххачу чохь а мультикаш хьалаца, мультикаш чохь а дуй дийца а ца оьшу, хууш ду-кх вайн массарна а. ТӀаккха оцу хӀуманаш юкъахь хьалакхуьуш долу бер, и вай ма-дийццара, и уггар цо дӀалоцуш йолу хан чохь, хийла оьзда доцуш долу хӀума цхьа а гӀалат доцуш санна, и оцу чохь цунна хьагуш, Ӏемаш хилча, шерашкахь цунна и тӀехдаьлла хилча, тахана воккха хилча, цунна и ша лелийча а кхин доккха хӀума а ца хета. ТӀаккха и цхьана хьарцахьа лела волавелча, кӀант хуьлийла иза, я йоӀ цхьана хьарцахьа лела йолаелча, ахь цуьнгара бехкаш ма даха? Бехк хьан ма бу, цуьнан бац, ахь марзйина иза, ахь Ӏамийна цунна. Ахь баьхна болу новкъахь оцу результате кхаьчнера уьш. Царна хӀумма а ца хаьара, ахь уьш цу новкъа ца баьхнехьара, ахь нийса новкъа а баьхна уьш дӀабигнехьара, уьш шайн нийса новкъа тӀехь чекхбевр бара. Коьрта болу бехк хьан бу цу юкъахь? ТӀаккха иштта цу мультикаш, цу кинош, цу хӀумаша адам пуьчбитта Ӏамадо элира вай иза, адаман и вай ма-дийццара дӀа мел даханчуьнгахь вай ма-дийццара, и хӀума жим-жим чу дуьсуш ду адаман. Оцу мультик чохь, оцу кино чохь юкъахь пуьчча боцуш, юкъахь харцдерг ца дуьйцуш хӀума хуьлуш дан а дац. ТӀаккха жима чохь дуьйна цунна и пуьчча гуш, и пуьчча мигаш буй, оцу чохь гуш и хьан Ӏемаш хилча, оцу тӀехь и хьалакхуьуш хилча, цуьнан воккха хилча, тӀаккха и пуьчча ботт ца мега бохуш болу кхетам цуьнан хила а ца хуьлу, хӀунда ца мегаш ду аьлла хуьлу цуьнан кхетам мелхо. ТӀаккха иштта хӀара санна долу, хӀара зенаш цунах хуьлуш долу, уьш дукха ду, цуьнан чаккхе а яц. ТӀаккха вай коьрта дийца леринарг адамийн кхетам цу хӀуманаш тӀаьхьа буьтуш хилар дара. Вай дуьххьара ма-дийццара, 1400 шо хьалха кху дуьнен тӀехь хилла долу адамийн кхетам а тахана долчу адамийн кхетамел а лакхара муха хилла? Тахана долчу адамийн кхетам лакхара хила безаш боллушехь, тахана дешарш тӀехь, дуьненан Ӏилманаш тӀехь, дуьнен тӀехь хьал совдаьлла доллушехь, тахана долчу адамийн кхетам оццул тӀаьхьа муха буьсу хьалхалера долчу адамел а бохуш дерг дара вай билгалдеш. ТӀаккха и вай далийна хилла долу масала, пайхамаран асхьаб хилла волу Аркъам, 11 шо бен доцуш и воллушехь, баккхийчеран лаккхара кхетам, ойла йолуш хилла волу иза. Иштта и цхьаъ масаллина валийча, цхьаволчо ала тарло я хета тарло, иштта цхьаъ нисвелла-кх вай замангахь, ма нисло иштта цхьаъ. Делахь и цхьаъ вац цигахь нисвелларг, иза царна юкъахь лелла хӀума ду. Масала, кхиниг вай масаллина валийча, Усамат ибн Зайд, 18 шо долчу хенахь, хӀокху историяхь уггар жима волуш хилла волу эмир ву иза. 18 шо долчу хенахь пайхамара Рум пачхьалкхе царна ша латадогӀуьйтуш долу эскаран эмир хӀоттийна хилла Усамат ибн Зайд. Ойла Рум пачхьалкх цу хенахьа, Руми, Перши, и ши пачхьалкх хилла цу хенахь, тахана Россия, Америка санна, уггар йоккхий, уггар ницкъ болуш ши пачхьалкх. Оццул ницкъ болуш йолу, оццул йоккха йолу пачхьалкхах латавогӀуьйтуш хенахь коьрта хӀоттош волу эмир, цуьнан эскар юкъахьа Абу Бакр Сиддикъ, иштта кхин болу баккхий асхьабаш боллушехьа, оцу массарна тӀе эмира пайхамар 18 шо долуш волу Усама хӀоттийна-кх, ойла еш оцу хӀуманна. Мел лакхара кхетам болуш хила веза иза. Шайн чоьхьа, шайн пачхьалкх чоьхьа хӀума къасто вогӀуьйтуш вац, кхечу пачхьалкхан, оццул ницкъ болчу пачхьалкхан тӀе лата вогӀуьйтучу хенахь дахийтина долу эскаран коьрта хӀоттийнарг 18 шо долуш волу Усамат ву-кх. 18 кхаьчний, кхачазий, иштта цу юкъахь хилла-кх иза, 17 тӀех иккхина. ТӀаккха и хӀоттийнарг, и эмир хӀоттийнарг цхьа муьлхха кхиниг хиллехьара ма, шен хьекъал ца хиларна, шен кхетам бацарна хӀоттийна эр дара. ХӀинца Усама эмир хӀотточу хенахь пайхамар 60 шарал дехьа иккхина ву, тӀаьххьара и дӀакхелха деношкахь хилла ду. 60 шаре ваьлла воккха стаг ву, кхетам, алсам кхетам болуш, дуьнен чохь шорта хӀума гина, шорта ша гӀазоташ дина, тӀеман хӀиллан шадерг девзаш ву, цул а сов ма-дийццара, элчанал, пайхамарал шегахь долуш ву, уггар лакхара кхетам болуш волу стаг ву-кх пайхамар, цхьа а шеко йоцуш. Цу пайхамаро хӀоттийна ву Усама, 18 шо долуш волу къонах, Румах лата доьжуш долу эскаран эмир. 18 шо бен шен дацахь а, мел лакхара кхетам болуш, мел лела хууш стаг хила веза иза. Пайхамаро кхечу пачхьалкхах лата догӀуьйтуш долу эскаран тӀе и хӀоттийна хилча. И воцург кхин хӀотто стаг ца хилла хӀоттийна ма вац. Кху эскар юкъахь Абу Бакр Сиддикъ ву, кхин болу баккхий асхьабаш бу, уьш берриш боллушехь хӀоттийна ву Усама. ТӀаккха мел хаьржина хила веза, мел чӀогӀа кхетам болуш хила веза иза. А тахана 18 шо дерг вай бер ду ма олу, 18 шо долчунна. Хила ма хуьлу тахана 18 шо дерг, хенан и бер дацахь а, кхетамца берийн кхетам болуш хила ма хуьлу тахана. Бахьана хӀун ду? Мультикаш тӀехь кхиъна бу. А Усама мультикаш тӀехь кхиъна вац, я играш хьалха кхиъна вац, я кинош, телевизорш хьалха кхиъна вац. Цундела цуьнгахь лаккхара кхетам хилла, дуьненан хьал девза, пачхьалкхан хьал девза, пачхьалкхан арахь долчу хьал девза, тӀеман хьал девза, хӀилланаш девза, массо а хӀумангахь лела хууш, чекхвала хууш кхетам болуш стаг ву, къонах хилла ваьлла ву. А тахана мультикаш тӀехь хьалакхуьуш ву, цундела кегийрхойн кхетам оцу мультикаш чуьрий, оцу играш чуьрий арабаьлла а бац. Воккха хилча а шен игра, мультик ловш, цу чохь болу кхетам и нахана юкъа а буьйцуш дӀалела. А мультикаш чохь, играш чохь кхиъна воцуш волу Усамин кхетам ма пайхамаро ша кхечу пачхьалкхе догӀуьйтуш долу эскаран тӀе эмир хӀотта валлал кхетам хилла 18 шо бен шен дацахь а. Мультикаш чохь, играш чохь кхиъна воцуш волу Аркъамин кхетам ма уггар чӀогӀа кхераме хьал долчу хенахь, уггар чӀогӀа хӀума лачкъо дезаш, цхьанний гучудала йиш йоцучу хенахь, шен хӀусаме а вуьжуш, цунах тешам бахана, къонах хилла Аркъам, 11 шо бен шен дацахь а. Иштта Ӏабдуллах ибн Ӏаббас. Пайхамар дӀакхелхачу хенахь 12 шо долуш хилла волу къонаха, цу къонахчо вайн бусулба динах лаьцна 1500 сов хьадис дийцина-кх. Вай лайш 1000, 5000 сов хьадис дагахь Ӏамадаллал кхетам хилар совнаха, оцу хьадисашах лууш дерг хьуна билгалдеш, цу хьадисашкахь долуш долу Ӏилма хьуна билгалдеш, оццул лакхара кхетам хилла цуьнан. А уьш оцу цхьана дийнахь Ӏамийна ма дац цуьнан, 12 шо долчу хенахь Ӏамийна ма дац, пайхамар дӀаволалучу хенахь, дӀакхелхачу хенахь 12 шо хилла цуьнан. А хӀорш цул хьалхара дӀадахана долу шерашкахь Ӏамийна ма ду, 5-6 шарахь, 7-8 шарахь Ӏамийна хьадисаш ма ду хӀорш. 7-8 шо долчу хенахь дуьйна, 5-6 шо долчу хенахь дуьйна хезна хьаӀамийна хьадисаш ма ду уьш, цу хенахь дуьйна хьаэцна болу кхетам ма буй. Оццул жима волчу хенахь ша пайхамарера хьаэцна болу кхетам вайна схьабеана цо, асхьабашна юкъахь дӀабийцина цо. Ӏумар-Хаттабо ша халифа волчу хенахь шен мажлисе охьахаош хилла, цхьаболу асхьабаш цецбовлуш, хӀара тхан берийн хеннара волу хӀара хӀун дан валош ву, йоккха мажлис, пачхьалкхан гӀуллакхаш дуьйцучуьнга муха вало олий, цхьаберш цецбовлуш. Ӏумар-Хаттабина хууш хилла, мел кхетам болуш, мел лакхара ойла йолуш, мел лакхара кхетам болуш стаг ву. Цундела цуьнан лакхара кхетам буй шена хууш, Ӏумар-Хаттабо шен вовшахкхетачу мажлисе схьа а валой, охьахаош хилла. Берийн хеннара волуш волу кӀант. Мел лакхара кхетам болуш хила веза и да. Мичара баьлла цуьнан и кхетам, гӀама аренашкахь кхиийна волу, цхьа а школа, институт яьккхина воцуш волу, мичара баьлла цуьнан и кхетам? Кхетам цуьнан дас-нанас дӀабелла-кх. Цхьа а школа а йоцуш, кхетам цуьнан дӀабелла-кх цуьнан дас-нанас. Лела Ӏамийна-кх цуьнан дас-нанас. Мультикаш чохь, играш чохь, кинош чохь, телевизор хьалха ца кхиийна-кх цара уьш. Цундела иштта къонахий хилла церах. Зайд ибн Сабит, пайхамар асхьаб волу, цо боху, пайхамар шега омра дира жуьгтийн мотт Ӏамабе аьлла. Шен язъеш долу кехат хӀума ешийта, кехат хӀума дӀасаяхьийта, уллехь церан мотт хууш стаг веза, мотт Ӏамабе аьлла, омра дира шега боху. Зайд ибн Сабито боху тӀаккха, ах бутт бале жуьгтийн мотт дукха дика Ӏамийна велира ша боху. Вай лайш и хьекъалш, и кхетамаш мичара баьлла царна? Тахана кхечу къоман мотт Ӏамабе аьлча, нехан шерашкахь хенаш дӀа ма йоьду. Ах бутт бале жуьгтийн мотт дукха дика Ӏамийна охьабиллира ша боху Зайд ибн Сабито. Мичара баьлла, цхьа а школа яьккхина бохуш болу оцу нахана, гӀама аренашкахь кхиийна болуш болу оцу нахана оццул лакхара и кхетамаш, оццул чӀогӀа и хьекъалш мичара девлла царна? Дера девлла, мультикаш чохь кхиийна боцун дела, играш чохь кхиийна боцун дела девлла-кх. Кхин сел кхетам боцуш ваьш хиларна, вай цхьаболчара олу, мелхо берийн хьекъал меттахдоккху цара играно, цу хӀумано, дика ю уьш, пайде ю уьш беран олий. ХӀара къамел хьадеш ду цу мультикаш чохь, цу играш чохь ша хьалакхиъна, шен дахар цу чохь дӀадахана болу наха, кхин кхетам шайн боцун дела, шаьш цу кхетаман тӀаьхьа дисина долун дела, царна моьтту-кх иза цу играно беран хьекъал ло, царна моьтту-кх цу киноно, цу мультико беран хьекъал ло, хӀунда аьлча церан дахар цу чохь дӀадахана. Шаьш хӀаллакьхилла а ца Ӏаш, шайн доьзалш цхьаьна хӀаллакбо оцу наха. Мультик чохь, игра чохь хьуна хьекъал хила йиш яц цкъаллиг цкъа. Хуьлуш хиллехьара, хӀокху вай буьйцуш болу 1400 шо хьалха хилла болу хӀокху нахана юкъахь хьан хӀоккхул хьекъалш долуш нах хилла а хир бацара. Ша хӀума ду бер жима ловзийтар, жима цуьнан самукъадалийтар, массо а хӀуманах дӀахадай, дӀадехка ца боху вай. Делахь цуьнан дахар дӀа ма ло оцу играш чохь. Амма мультикаший, киноший бохург цуьнан дуьнен чохь иштта хӀума дуй а ма хаийта. Нагахь хьо хьайн доьзалхо талхо гӀерташ хьо вацахь, кхетам болуш, хьекъал долуш, церах адамаш лартӀахь адамаш хьайна церах дезахь, уьш кхана Ӏуьйранна хьайна дуьхьал бевлла а боцуш, бусалба динехь а болуш, хьанал-хьарам дерг къаста а деш, доьзал церах хьайна безахь, мультикаш, кино, телевизор бохуш долу хӀума кху дуьнен чохь иштта хӀума дуй царна хаза а ма хазийта, хаа а ма хаийта царна. Нагахь хоуьйтий, тӀаккха цул тӀаьхьа тӀедогӀуш результаташна реза воцуш ма хила. ТӀееана результатана хьайн доьзалхочо хӀуъа дичи, цуьнгара мел гӀалатло яьлчи, мел ледарло яьлчи, и хьайна мел чӀогӀа дуьхьал ваьлчи, массо а хӀуманна реза а хуьлуш, Ӏа тӀе, хӀара ас иштта кхиийна вара хӀара сайна, со реза ву олуш, Ӏа тӀе тӀаккха. ТӀаккха вай дуьйцуш болу и лаккхара болу кхетамаш, и хьекъалш, уьш ма декъа боьрша нахана юкъахь лелла Ӏийна ма дац, зударий ма хилла цу замангара иштта лаккхара кхетамаш болуш. Масала, Ӏаишат, вай пайхамар хӀусамнана, бусалбанех нана лоруш йолу Абу-Бакр Сиддикъ йоӀ хилла йолу Ӏаишат, пайхамар цуьнан хӀусамнана а йина, пайхамар хӀусаме и дӀаюьгучу хенахь Ӏаишате 9 шо хан хилла. Ойла йой аша и цкъа дуьххьара ойла, цуьнан хенан ойла е, шолгӀа и хьенан хӀусаме юьгуш ю али ойла е. КхоалгӀа цуьнан дас-нанехь хӀун хьал хир ду али ойла е. Цкъа делахь 9 шо бен дац цуьнан, 9 шо дерг хьо, тахана 20 шо кхаьчнарг жима ю маре яхийта бохуш ма Ӏа хийла нах. Хьенан хӀусаме йоьдуш ю ойла еш, пайхамар хӀусаме йоьдуш ю. Тахана, масала, хӀокху дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа волу паччахь, уггар ву бохуш волу паччахьо хьан йоӀ юьгуш хилча, ахь дукха чӀогӀа лардийр ма ду хьайн йоӀера цхьа ледарло яларна, дукха чӀогӀа кхоьрур ма ву хьо, хьайн йоӀера ледарло яларна, дукха чӀогӀа хьо кхерарна, хьо цунах дикка тешаме хилчий бен, хьо хьайн йоӀах дикка уверенно хилчий бен, ахь хьайн йоӀ йохуьйтур ма яц цуьнга, хӀунда аьлча йоккха юьхьӀаьржо ма ю, цуьнгара цхьа ледарло ялахь, хьайн йоӀера цхьа ледарло ялахь. Доккха эхь ма ду тӀедогӀуш дерг. А хӀара пайхамаре йогӀуьйтуш ю. Пайхамар асхьабаш санна пайхамаре сий лардеш, цара санна пайхамар веза лоруш, цхьанне паччахьна тӀаьхьахӀиттина нах хилла а бац цкъаллиг цкъа. Оццул чӀогӀа пайхамаре сий лардеш болу, оццул чӀогӀа пайхамар веза лоруш болу, цара и санна долу хӀума кхин а чӀогӀа тидаме лаьцна хир ма ду. ТӀаккха оццул лакхара волуш волу пайхамаре шайн йоӀ 9 шо бен доццушехь йогӀуьйтуш хилча, шайн йоӀ яра цхьа а ледарло яр яц, шайн йоӀана лела а хуур ду, шайн йоӀана чекхъяла а хуур ду, шайн йоӀ шаьш юьхьӀаьржа а хӀиттор дац, шайн йоӀана хӀун дийца деза, хӀун дийца ца деза, хӀун лело деза, хӀун лело ца деза, ша дерг девзаш ду аьлла шаьш уверенно хилчий бен йогӀуьйтур ма яц цара. Мел лакхара кхетам болуш хила еза иза, тӀаккха ойла еш, 9 шо бен доццушехь, зуда йолушехь, мел лакхара кхетам хила беза цуьнан. Тахана хӀунда бац и кхетамаш? Бац, мультикаш хьалха кхуьуш болун дела, кинош хьалха кхуьуш болун дела, сериалаш хьалха кхуьуш болун дела, телевизораш чохь кхуьуш болун дела. ХӀун кхетам хир бу? Цу керста наха шайна безачу агӀор чубуьллуш болу кхетамах хӀун кхетам хир бу царна? Ӏайшат цу тӀехь кхиийна яц, Ӏайшат аган чуьра охьа а йоссале дуьйна шен нанас кхио ма-еззара кхиийна ю. Цундела 9 шо кхаьчча и кийча ю, миччахьана и дӀаяхийта, цуьнгара цхьа а юьхьӀаьржо яр яц, цуьнгара цхьа а ледарло яр яц, хилла яьлла зуда ю и 9 шо кхаьчча хенахь. Кхин цуьнан тӀеоьшуш хӀума а дац, цуьнан кхин цуьнан тӀеӀамо дезаш хӀума а дац. Хьаша веача хьешанца лело дезаш долу хьошалла, чу стаг веача араваьлча, ша чохь хилча, ша дерриге Ӏайшатана хууш ду, оцу массо а хӀуманах шаьш уверенно хилчий бен цара йогӀуьйтур ма яц, пайхамаре кхечуьнга йогӀуьйтуш хилчий. Ойла еш, мел лакхара кхетам болуш хила еза иза тӀаккха цу хенахь. 9 шо бен дац цуьнан. А тахана вай 9 шо, хьан 20 шо кхаьччи а бер ма лору, 20 шо кхаьччи а йоӀ маре ма ца йогӀуьйту, жима ю иза бохуш. Цуьнгара цхьа ледарло ер ю, цунна хӀара ца хаьа, цунна яа ма ца хаьа, цунна кхин ца хаьа бохуш. А Ӏайшат яхь, и ша дерриге 9 шо кхаьчча хенахь долуш хилла. ХӀунда хилла? Мультикаш тӀехь, сериалаш тӀехь кхиийна бац. Шен кхио ма-беззара шен дас-нанас шен хеннахь дуьйна кхиийна бу. Ӏайшат цу хенахь, пайхамар дӀаволучу хенахь, цхьа а шегара ледарло а ца йолуш, оцу пайхамарча яьккхина йолу хан чекхъяьккхина, пайхамар дӀаволучу хенахь 18 шо хилла цуьнан, цул тӀаьхьа цо пайхамарера дийцина долу хьадисаш, 2000 сов вайн бусалба динах лаьцна хьадисаш дийцина цо. Пайхамар асхьабаш дуьйцу Ӏайшатах лаьцна, шайна юкъахь цхьа ца девзаш хӀума нисделча, Ӏайшат йолчу доьлхий хаттар шаьш, шаьш хаьттина долу хӀумангахь цунна ца хууш хӀума нис а ца лора шайна бохуш. Мел лакхара, мел онда кхетам болуш йоӀ хилла хила еза, ойла еш? Цхьа а школа яьккхина яц шуна, цхьа а институтехь а ца деш цо, я цхьа а докторский ца яьккхина цо. Делахь хилларг хӀун ду, мультикаш чохь ца кхиъна-кх и коьрта дерг. Мультикаш чохь, играш чохь, сериалаш чохь ца кхиъна-кх иза. Шен 18 шо долчу хенахь, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа 2000 сов вайна хьадис дийцина, Бухари чохь, Муслим чохь, кхечахьана вайна хьадисаш дийцина, вайна дин схьадеъна-кх цо. И хьадисаш доцург цо асхьабаш ца кхеташ йисина йолу меттигашкахь мел кхетамаш белла цо. Мел кегий долу хӀумаш асхьабашна юкъахь доьжча, уьш нисдина цо. ЙоӀ ю шуна, 18 шо бен хилла дац шуна пайхамар дӀаволучу хенахь. Иштта и ю башхалла мультикаш хьалха, кинош хьалха, телевизор хьалха кхиъначерий, и дерриге а доцучу гӀам-аре йолушшехь, цхьа а школа, институт йоццушшехь кхиъначерий юкъахь йолуш йолу башхалла и ю. Цундела хаа деза хӀораннина а шен доьзал талха а ца веш, шен нийса доьзал кхио хаа деза. Цу хӀуманна цхьанне агӀор терго а ца еш, я цуьнца бала а ца кхочуш, и хӀума массеран хӀусамехь бохург санна лелаш ду, иштта цундела вай кегийрхой я ваьш керахула хӀаллакбеш бу вай, вай тӀаьхье хӀаллакъеш ю вай. ТӀаккха вайна юкъахь оьзда доцург, лартӀехь доцург даьлчи реза а ца хуьлу вай, доьзалхо дуьхьал ваьлчи реза а ца хуьлу вай, хӀусамехь беркат ца хилчи, кхин ца хилчи реза а ца хуьлу вай. ТӀаккха цу тӀехь дерзор ду вай, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه.